Jadi apakah konsep bismillah atau dengan nama Allah itu? Apa konsepnya? Saya terangkan dengan ringkas tu ya. Jawapannya yang mudah dipahami oleh kita ialah orang yang berzikir dengan ismu zat Allah itu tenggelam dalam lautan kalimat Allah, zahir dan batin, rohani dan jasmani, sehingga dirasa dan disaksikan setiap makhluk pun tenggelam dalam lautan kalimat Allah, terus berzikir menyebut Allah. Cuba kita renungkan lirik kasidah ini, lalu kita dengar di Radio IKIM. Astaghfirullah mimma siwallah wa kullu syai'in yaqulu Allah. Aku minta ampun kepada Allah kalaulah ya dalam hati aku ini ada yang lain daripada Allah, karena tiap-tiap sesuatu itu menyebut Allah. Begini tuan-tuan ya, konsep bismillah ni, bila kita sebut sekali Allah, lepas itu terus menerus Allah sampai beribu mungkin berjuta kalimat Allah itu ya, dengan rahmat Allah akan tertulis di ruang rohani kita, di dalam hati kita, di dalam roh kita, dan juga tertulis di seluruh jasad kita. Kemudian Allah akan bukakan hijab lagi, kita akan rasa tiap-tiap kejadian ini semua menyebut Allah. Inilah konsep bismillah. Tapi yang kita pahami selama ini berdasarkan pada hadis Nabi, kullu amrin dhi balin la yabda'u bi bismillahi fahuwa aqta'um. Tiap-tiap perkara yang baik bila dibuat tidak dimulakan dengan bismillah, maka perbuatan yang baik itu terputus daripada rahmat Allah. Karena itu bila kita ya nak bangun bismillah, nak duduk bismillah, nak ambil sesuatu bismillah, nak makan bismillah, supaya dapat rahmat. Itu saja yang kita faham. Tapi sebenarnya konsep bismillah itu akan tercapai bila kita sebut Allah sampai macam Nabi Muhammad itu. Rohani dan jasmani Nabi Muhammad dipenuhi dengan kalimat Allah, tertulis. Dan Nabi Muhammad pun memang merasa setiap-tiap sesuatu ini menyebut Allah. Inilah tingkat bismillah. Di sini saya tunjukkan satu ayat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara annallaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru safatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alim bima ya'malun. Tidakkah kamu lihat sesungguhnya semua makhluk di langit dan di bumi dan burung yang terbang sentiasa bertasbih kepada Allah. Setiap sesuatu kejadian telah pun mengetahui solatnya dan tasbihnya masing-masing, dan Allah maha mengetahui dengan apa yang mereka lakukan ya. Lirik qasidah tadi di atas tadi dengan ayat ni betul. Kemudian kita cuba tengok subtitle yang di bawah itu. Bismillah ni konsepnya macam tu tadi, ada 3 tingkat ya. Bismillah itu ada 3 tingkat. Tingkat pertama, kedua dan ketiga. Tingkat pertama bismillah ya, bila kita sampai tingkat pertama bismillah itu, apa yang terjadi? Hati mula yaqadah, hidup dan sedar, hilang ghaflah. Kita kan selalu dengar hati mati, hati hidup, hati mati, hati hidup. Hati yang hidup itu, yang sebenar-benar hidup itu, apabila orang itu berzikir sampai tingkat bismillah, sampai ke apa? Bismillah tingkat yang pertama. Ya, coba kita baca. Bila zikir ismul zat mula sampai di tingkat bismillah, inilah dimaksudkan bismillah tingkat pertama. Tingkat ini, kesan pertama yang sangat hebat akan terjadi dalam hati. Ghaflatul qalbi atau lalainya hati akan hilang, terus bertukar menjadi sedar yaqadah, dan hati pun hidup.
Allah merubahkan keadaan hati dari qoblah kepada yaqadah, dari mati dan kepada hidup. Ini Allah, kerja Allah. Inilah di antara janji Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adzkurkum. Ingat, sebutlah aku, nescaya aku ingat kamu. Berhubung dengan proses berlakunya perubahan keadaan hati tersebut, Ibnu Athilas dari yang meninggal dunia tahun 709 Hijrah tadi saya sebutkannya, dia menyebutkan dalam kata hikmahnya, aurada alaikal warida litakuna bi alaihi waridan. Allah lempahkan dalam hati anda nur intibah. Warid itu maknanya nur, ya. Al-warid dan nur, ya. Tapi nur yang pertama daripada bismillah tadi diistilahkan nur intibah atau nur yaqadah atau warid intibah, ya. Allah melempahkan dalam hati anda nur intibah atau warid intibah. Dengan nur itu hati anda terasa adanya hubungan yang jelas dengan Allah, terasa, ya. Lalu kita sedar, betul-betul hati kita sedar. Warid intibah tersebut Allah lempahkan ke ruang hati sebaik-baik zikir ismuddad sampai di tingkat zikir yaqadah. Nanti kita tengok zikirnya tu, kita biarkan dulu. Nanti di belakang, ya, muka ini belakang tu ada. Kan Ibnu Athilah juga berkata begini, fa'asa ayyar fa'aka min zikrin ma'a ghaflatin ila zikrin ma'a yaqadatin. Kalau anda terus berzikir, mudah-mudahan Allah tingkatkan zikir anda daripada zikir ghaflah kepada zikir yaqadah. Bila sampai zikir yaqadah ni, tuan-tuan, ya, Allah masukkan dalam hati kita nur intibah atau nur yaqadah, ya, hati kita hidup, bertukarlah ghaflatul qalbi kepada yaqadah, kepada intibah. Sama saja, yaqadah intibah sama makna, ya. Warid intibah tersebut Allah lempahkan dalam ruang hati sebaik-baik zikir ismudzat sampai di tingkat zikir yaqadah. Firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim, awaman kana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas kaman masaluhu fi dhulmat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati kami hidupkan, dan setelah kami hidupkan kami jadikan dalam hati yang hidup itu cahaya. Dengan cahaya itu orang tersebut sentiasa berjalan menjadi guru pendakwah, mengajar ilmunya dalam masyarakat manusia. Adakah orang tersebut sama dengan orang lain yang hatinya tetap mati, berada dalam berbagai kegelapan yang tidak boleh keluar dari kegelapan tersebut? Ni konsep nur, konsep gelap ni ada disebut dalam Quran, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Allah adalah pelindung pengurus orang-orang yang beriman, sentiasa mengeluarkan mereka daripada berbagai kegelapan kepada nur. Ini di antaranya. Tingkat kedua bismillah, ya. Mukmin yang sampai tingkat pertama bismillah ini dikenali dengan salik. Maka salik tersebut, maka terkeluarlah salik dari golongan awamul mukminin, orang awam. Orang awam itu boleh menjadi salik apabila orang awam tadi berzikir sampai ke tingkat bismillah, tingkat yang pertama. Hatinya yaqadah, diubahkan oleh Allah daripada ghaflah kepada yaqadah, ya. Hatinya hidup, hatinya mulai hidup. Inilah salik, hidayatus salikin, ya. Hidayatus salikin, kita hidayatus salikin, siarus salikin, salik. Inilah, ya. Jadi salik ini bukan orang awam. Orang awam hatinya ghaflah. Tingkat kedua bismillah, ya. Di tingkat kedua ini bismillah dapat menawan seluruh hati hingga kalimah Allah menjadi hudur dalam hati, dinamakan zikir hudur.
fa asa yarfa'aka min dzikrin ma'a yaqadatin ila dzikrin ma'a khudurin, kata Ibnu Athaillah. Allah menjadi khudur dalam hati, menyebabkan apa saja yang lain daripada Allah keluar daripada hati. Hati tidak dipengaruhi oleh yang lain daripada Allah. Hati jadi merdeka, tidak diperhamba oleh makhluk, hanya menjadi hamba Allah saja. Nak jadi hamba Allah kena zikir Allah Allah sampai ke bismillah, tingkat yang kedua. Di tingkat kedua bismillah ini zikir ismudzat sampai di tingkat zikir khudur. Fa asa ayarfa'aka min zikrin ma'a yaqadatin ila zikrin ma'a khudurin, kata Ibnu Athaillah. Jadi zikir peringkat khudur. Ketika inilah Allah limpahkan waridul iqbal, namanya waridul iqbal, dalam ruang hati. Kata hikmah Ibnu Athaillah Skandari menyebutkan aurada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharriruka min rikil asar. Allah limpahkan warid iqbal di dalam ruang hati anda supaya dapat menyelamatkan hati anda daripada pengaruh makhluk dan memerdekakan hati anda daripada diperhamba oleh makhluk. Cuba tengok keterangannya di muka 8 tu tuan. Tingkat kedua bismillah, kesannya dalam hati sangat hebat. Apa saja yang Allah tidak reda dinyah oleh Allah keluar daripada hati. Semua unsur makhluk, termasuklah keadaan hati yang buruk, sifat-sifat hati yang tercela, akan dihancurkan, dikeluarkan dari ruang hati, sehingga hati menjadi bersih dari sifat-sifat yang tercela. Hanya bersifat dengan sifat-sifat yang terpuji saja. Setengah orang sufi menggambarkan kehebatan kesan tingkat kedua bismillah ini dengan sebuah ayat Quran yang mengisahkan kata-kata Ratu Balqis. Ini daripada surah An-Naml ayat 34. Bismillahirrahmanirrahim. Qalat innal muluka idza dahalu qaryatan afsaduha wa ja'alu 'izzata ahliha azillah wa kadzalika yaf'alun. Ratu Balqis berkata, sesungguhnya tentera raja itu, yakni tentera Nabi Sulaiman, bila menyerang mana-mana negara akan ditawannya, dan penduduknya yang mulia akan dijadikan gulungan yang hina. Ini saya nak terangkan sikit tuan-tuan. Ada di bawah sini. Cuba kita baca. Ratu Balqis mengingatkan pegawai tinggi dan pegawai tenteranya tentang kehebatan dan kekuatan tentera Nabi Sulaiman alaihissalam. Antara lain, Balqis mengingatkan tentera Nabi Sulaiman sangat kuat bila menyerang sesebuah negara, mudah ditawan. Penduduknya yang berkedudukan tinggi seperti raja, menteri, bangsawan, semuanya akan dibuang, diganti dengan pilihan Nabi Sulaiman alaihissalam. Maka cerita kekuatan tentera Nabi Sulaiman tersebut dijadikan dalil secara isyari mengenai kehebatan kalimah Allah bila benar-benar masuk ke dalam hati seorang mukmin, negara hati orang mukmin yang berzikir ismudzat telah sampai tingkat kedua bismillah. Ini tuan-tuan, tadi saya dah bayangkan apa itu kalimah Allah ni sangat hebat kesannya. Kalau betul-betul masuk ke dalam hati, kita zikir Allah Allah, masuk ke dalam hati, bismillah itu tingkat kedua, zikir kita sampai khudur, tingkat khudur, maka apa juga sifat buruk akan hilang. Kan kita bila belajar tasawuf ada istilah tahliyah dan tahliyah. Tahliyah itu membuangkan sifat-sifat yang madmumah. Tahliyah menghiaskan hati dengan sifat-sifat mahmudah. Tapi kita tak pernah dengar apa caranya. Kita cuma dengar cerita. Ustaz ngajar pun dia ajar saja. Yang kita pula tak tanya macam mana caranya Ustaz.
Kita tak tanya macam mana nak buang sifat jahat ni, marah ke, tamak ke, hasad, dengki ke, ya, tak puas hati ke, ya, panjang angan-angan keduniaan, bakhil, macam mana nak buang, Ustaz? Kita tak pernah tanya. Ustaz pun jawab mujahadah macam mana, kabur juga. Tapi sebenarnya tuan-tuan, zikir Allah sampai tingkat bismillah, sampai ke tingkat bismillah peringkat yang kedua, ya, maka apa saja yang buruk dalam hati dinyah oleh Allah. Allah yang buangkan, bukan kita. Allah buangkan, digantikan dengan sifat-sifat mahmudah. Coba kita baca terus, ya. Dengan ini bermakna zikir ismul zat bila sampai tingkat kedua bismillah, usaha seseorang salih untuk mencapai tahliyah, ada pun di sini, membuang sifat-sifat madmumah, dan tahliyah menghias hati dengan sifat-sifat mahmudah akan tercapai, ya. Tanpa zikir ismul zat hingga mencapai tingkat kedua bismillah, rasanya usaha salik tersebut tidak akan tercapai. Terhapusnya sifat-sifat madmumah dan terhiasnya hati dengan sifat-sifat mahmudah, inilah yang dimaksudkan fana sifat-sifat tercela. Fana sifat-sifat tercela, seperti yang dikonsepkan oleh Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi yang meninggal dunia tahun 297 Hijrah dan ulama tasawuf yang lain, yang menjadi syarat bagi seorang salik untuk menerima limpahan fana sebenar daripada Allah. Bila seorang dapat kurnia waridul iqbal, sampai bismillah tingkat kedua tadi, hati akan sentiasa berada dalam keadaan khudur ma'allah, hati fokus mengingati Allah, dan ianya akan menjadi hamba Allah saja, dan telah bebas dari diperhambakan oleh yang lain daripada Allah. Kan ada Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, ara'aita man ittahada hawahu ilahahu. Adakah kamu tak tengok, tak fikir adanya orang jadikan nafsunya sebagai Tuhannya. Jadi bila sampai sini, insya-Allah hati kita bebas daripada apa juga makhluk, ya. Perjalanan zahir dan batinnya tidak ada tujuan lain kecuali Allah, la maqsuda illallah. Orang tersebut dikenali sebagai salik yang khawas, yang biasa disebut dengan istilah khawas saja. Sebenarnya salik yang khawas, as-salik yang khawas, tapi biasa disebut khawas saja. Inilah yang Imam Ghazali sebut khawas-khawas ni. Orang macam ni lah, ya. Bukan diukur dari ilmunya. Kalau diukur ilmunya, Imam Ghazali tak berhenti. Karena ilmu Imam Ghazali dah melaut. Ketika dia nak belajar ilmu tasawuf, Imam Ghazali sudah digelarkan dengan gelaran apa? Hujjatul Islam. Maknanya kalau ada mudzakarah ke simposium, ada apa saja perbincangan, Imam Ghazali nombor satu, ya. Tapi kenapa Imam Ghazali dia tinggalkan madrasah nizamiyah, letak jawatan, jual semua harta, tinggalkan Baghdad, pergi ke Damsyik, duduk di Damsyik 10 tahun? Karena dia sedar, tuan-tuan, ini semua tak tercapai dengan ilmu. Tuan-tuan boleh baca kitab Sirrus Salikin, macam mana Syekh Abdul Samad Primbani rekodkan kata-kata seorang ulama yang saya lupa, tidak akan tercapai sekalipun belajar sebanyak 1000 kitab. 1000 kitab itu satu luri, tuan-tuan. Tapi rupa-rupanya dengan zikir Allah saja. Sebab itu kalau tuan-tuan pernah membaca syair apa Hamzah Pansuri,
Dia kata apa? Hamzah Pansuri di Baitul Kaabah mencari Tuhan terlalu payah, akhirnya bertemu di dalam rumah dengan zikir Allah Allah, akhirnya dia kenal Allah. Padahal dia belajar ilmu tauhid ni daripada negeri dia, pergi merantau-rantau sampai ke Mekah, dan dia duduk di sebelah Kaabah tu dekat Masjidil Haram. Ulama ajar dia belajar pun susah nak kenal Allah, tapi akhirnya dia kata akhirnya bertemu Allah di dalam rumah, berzikir saja.